Ba an gáir á róstatí hir gon dagan na géirí go ceann scathe, mar ghfuil craobhid a bheannach chéirí grúte ag cumann pelle na Gaeltachta as iarthar díneach. Fuair féidir na Gaeltachta an ceannas fearr ar an wasa drálí le craobhann chundaí a chuit lob. Tá sé seachtaí ó fuair cíirí an ceannas fearr ar gún ngáil a gríomh pelle na héireann. Fred fir na riachta le chéile an lá sin ar son an chundaí, ach ané thug cuid go réaltaí na fórne sin ai ar a chéile sa gríomh idirbheánach i drolí i géirí. Bhíidir asúla cluife fíochhuir funiú le dráidecha Clifford i gimmert go osa, go divin bu iad ráhan na cutianta go láidríad ach níor féidir stoppa chuir le cúlaí na Gaeltachta bríon ó beaglíoch a for 9 buinte sa géad leag an Gaeltacht agus ar brunú líoch na himire ed freisin. Tá mí an hásta tréis an bua blian fada chuir síos a goin gandát níl an blion cruich na go fáilta chur an na mún fós le buchan a goine stocha ach dís anna hásta inmh agus tá leóigin céúir a go fáid cúpla lá le stocha. Is stocha go rómar a tréáil do sa ó hús na bliana agus an commórtas hénig hosnig sé beidir seachtaine ó hin hí tí chluthe díana gain sa grúpa. Bhí an tálinn an grúpa a bhuachtaint agus gan dát an láiné in aig fosa bhí sé go húntaach ar fad an bua gháilt stigad drálí i gréibh ar bhanach an chúnta i measc agus óscóir ar muintir héin. Bua úntaachta don bhfuidir Gaeltachta, bar bua anta do bhainte na Gaeltachta, do go deas spreaga agus me sneachtáibhs do dul an cíine isteach sa géirig. Agus chomáile sin is dólim go tugann sé tuiscin dún mar an mreoirí agus mar rúpa, gúil míad maithar nóhain chun túirt fé a ríist. Bhí sé go húntaach a bheiste go drálíné agus mean an gáir i giscint na hendaine agus ní leon dát ná go gcéiró sé an géirí go madún. Tá sé go húntaach den gumban ar fadabair, mar is bú fór na bhí só. Agus ní mór a thugain chantáibh, agus dimir an fuiran th ciún na fad, agus in an lochbain stíochta anna job, agus is mór an rud go bíad muinte na háite féinnig aber ar fad atá páirteach sa club. Fuiran bain stíochta a dhéanamh an aisce, agus a séis an háachtaach de club, mar croinn sé sprid agus sa club, agus anna háachtaach chuma go bí á deanga héine hagann sa club, agus tá crí agus sprid sa ledna sa. Bua miltanachta milise seo an Gaeltacht, is iad choirthe chríomh idirbheánach chiaríad agus tá ordú céime go dtí críomh na sínsir fáte freisinach go. Bé bratach an na Gaeltachta crocht ar fud an cheantar go ceann pizza, agus an gáir á rósta ag pobl ina bhfuil an mana, spirid, crí, cáid, teanga, fréimhithe ina mórtas cinenne. Sin a díneacht an nuach TG4.